Gdzie jesteśmy? Nie wiem. Słyszysz? Co to? Co wy tu robicie? Skupiliśmy się w lesie. Nie wiemy, jak trafić do domu. Ja znam drogę, mogę was zaprowadzić. Jak wy się tu znaleźliście? Zgubiliśmy się w lesie. Kim jest ta kobieta? Twoją przyszłą żoną. Dlaczego? Bo jej jeszcze nie masz. I pięknie śpiewa. W filmie gram kobietę, która pomaga Jasiowi i Małgosi dojść do domu, bo się zgubili w lesie, po czym żenię się z ich ojcem, no i żyjemy długo i szczęśliwie. W filmie gram Małgosię, która gubi się z bratem w lesie. No i spotykamy kobietę, która pomaga nam dotrzeć do domu. Po czym żeni się z naszym ojcem i żyjemy długo i szczęśliwie. W filmie gram ojca, który nie wie, co się dzieje z dziećmi. Po czasie przyprowadza kobieta moje dzieci i później żenię się z nią i jest dobre happy end. No, w filmie gram Jasia, który gubi się za Małgosią w lesie, po czym znajdujemy wróżkę, zaprowadza nas do domu i żeni się z naszym tatą i wszyscy. Jest fajnie.